Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 27, һарын литэ 30. Мигмар. Улаан бишэн үдэр, гурба хара мүнгэтэй, галда һуудалтай. Энэ үдэр үйлэ хэрэг эхилээд, саашань тэгшэлхэдэ, хатуу үйлэ үүсхэбэл зохистой. Лотерей наадахада, модо тарихада, тамирай ажалда, сэрэгэй хэрэгтэ, шэнэ тушаалда ороходо һайн. Түрэ наада наадахада, нэрэ үгэхэдэ, нюуса хэлсээ баталхада, эм хэхэдэ, эм залахада, наймаада, соёлой ажалда муу. Үһэ абахада муу. Дайсантай уулзаха, харгы замда гарахада муу. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа гараг. Орон дэлхэй дээрэ амгалан тайбан һайн һуухатнай болтогой. Баяртай.